Koj tas na, nyob zoo peb cov txiv tsev nam tsev cov tub ntxhais hluas txhua tus, lub sij hawm no peb mus saib xyuas peb lub zos lawm. Peb lub zos tam sim no cov tub ntxhais hluas, peb cov coj peb mus saib tau peb cov tub ntxhais hluas peb zos saib zoo li cas yog. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Ntxheeb no. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm na? Xyoo no kuv muaj 14 xyoo os. Nws ntshai lawm. Peb tso sim nws tus tus ntsia yom. Txhob los nug peb, yus koj tham tuaj yom. Koj puas tseg Facebook os? Koj tus Facebook li cas? Cov phooj ywg na, nws tus Facebook hu ua Nyi Muam no. Leej twg xav li hiam tus nws no, li hiam tus Nyi Muam na. Nyob zoo. Koj xeem Nkauj, Nkauj Xeem Xyooj no na. Koj npe hu li cas na? Koj puas tau muaj tus hlub hab na? Zoo kawg nkaus li. Peb cov tub hluas na, leej twg tsis tau muaj tus hlub no tuaj saib peb tub cov ntxhais hluas dab tsi no na. Koj puas tau Facebook thiab? Koj tus Facebook hu li cas? Cov hluas na, tus no lub npe hu ua Xaw xeem Xyooj no, nws cov Facebook lub npe hu ua Xyooj Phim Xaw na, nyob rau teb chaws Việt Nam, nyob dab tsi no tỉnh Đắk Nông na. Peb tso mus saib rau tus yom. Koj lub npe hu li cas na yom? Ua tsis no na cov phooj ywg, tsis dab tsi. Ua li no puas tau muaj tus hlub? Nws tab tom tsis tau muaj tus hlub, leej twg xav saib tuaj saib na. Nyob ntawm ntig puas muaj luag? Cov hluas tsis tshua tuaj peb lub zog lawm xwb. Thaum twg yog cov hluas tuaj, tej qhov tuaj no tuaj saib peb lub zog tab sis no cov ntxhais na. Koj puas tseg Facebook? Nws tseg Facebook na, koj lub nick Facebook hu li cas? Nws lub nick Facebook hu ua Nkauj Hmoob na. Yog leej twg xav tuaj saib no tuaj saib os. Peb cov ntxhais Hmoob no zoo nkauj kawg nkaus li. Tau muaj tsis, koj puas kawm ntawv lawm? Nws tsis kawm ntawv lawm. Yog tias nws tsis kawm ntawv lawm no, nws xav xav yuav tsis hab, leej twg xav tuaj no tuaj saib na. Peb tau lus saib tus no yom. Nyob zoo, peb mus. Koj lub npe hu li cas na? Nws lub npe hu Vaj na. Xeem dab tsi? Nws xeem Yaj na. Puas tau muaj tus hlub? Nws muaj tus hlub lawm. Koj tus hlub nyob qhov twg? Nws tus hlub nyob ntawm ib sab kiag no. Yog leej twg tab sis nws tsis khav li. Koj puas kawm ntawv lawm? Thaum twg mam yuav mus? Peb cov koj paub txaj muag dhau lawm. Muaj tus hlub, tus hlub nyob ntawm ib xeeb no, thaij koj lub hais. Peb cov ntxhais Hmoob no txaj muag dhau lawm, ob peb cov tsis txaj muag xwb. Lub sij hawm kom peb mus saib peb tub ntxhais los ntawm ntiv no, peb mus hauv kev ntiv yom. Ob tug nkauj Hmoob, ob tug ntaus ntis thiab. Tej sab nraud ntag, cov ib yam li ntawm peb yog tub ntxhais hluas ntawm no, cov teem cov ntaus los yus tsis muaj hluas mus tsawg tab sis ntaus ntis ces nyob mas muaj hluas kawg nkaus li na. Twb yog tias mej xav tuaj saib peb cov tub ntxhais hluas no, mej tuaj li hem rau kuv na, kuv lub nick fai hu ua Nyiaj Tsaib na, leej twg xav tuaj saib no los tuaj na. Ua tsaug ntau ntau.